C'est que tu dois être sur pause. Oh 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 oh. J'ai commencé une petite vidéo. Oh, t'es trop nul. Chut. Chut, il y a la caméra. Chut. Oh, boing. Twing. Tu vas faire le glitch là. Glitch, glitch, boing. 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 Boing, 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 boing. Il va falloir que tu lèches. Et comment faire le level? Ah, ou pas? Oh non, il faut recommencer. Et cette voix lâche au bon moment, pas genre 10 ans après. Frédéric Bell, la grande comédienne, a déclaré, écoutez bien dans le Twing, numéro de téléphone, twing et je pratique la twing. méditation et la Chou, voyance. oh, i, oh. Ma sœur aînée. Oh non. Et ma mère qui Ouais, ils ont fait un truc anti-glitch. Ouais, ils sont intelligents. Oh, mamie, elle est coincée. Je crois que j'ai créé un petit glitch là. Oh non, il faut que je recommence le niveau. Twing. Que de la chance. Twing. Non, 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 non. Ouais. Twing. Twing. Boing. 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 Twing. Twing. Boing. Twing. Boing. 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 Oh non. C'est mort, Samuel. C'est l'actualité économique et écologique du moment. La fiscalité sur les émissions de CO2 a évolué au 1er janvier. Là, tu peux lâcher. Là. Comme le SUV C'est mort, Samuel. avec sa boîte Yep. automatique USO. Je suis une mémé. J'ai cru que t'avais dit je suis une merde. Prix de 4 000 €. S'il y a 2 fois 1 en 2020, c'est parce que vous allez être Twing. Twing. Tu as gagné, Samuel. du vélo. Vous êtes grand, ça vous plaît toujours autant? Aujourd'hui chez Coé, on va voir c'est 20 ans. la semaine des services de Pause. l'automobile et de la